batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Mojlis Curar báiye, beci beci cúkuriya, zedún koumor hókor mazé awaz dór báiye. Allah tabaraka wa taala onora zodi sóiyi awaz dór dóile kobul gorí louk. Zodi dúka dibar niyote zodi awaz dór dóile Allah taala onora hálak gorouk. Diyan dua goríba, zedún Rohingya báiyain ókkol asó, diyan duar gorat táiba. Allaye ziín hálak goríbo, hálak gorí felibo. Ziín sóiyi asé, híin báci uçíbo. Toi añára fura Rohingyare hoiddí, añárar decór mazé alem ulama hodún asé, hoi faro né? Lak 2 lak foijjonto hañsáiye alem, Arkanot gór gór alem. Tóile alemor bútore Allar nobi hoiyé de, duniyair mazé sobse bála manúic saito mone hoilé alemoré só, sobse bura manúic saito mone hoilé alemoré só. Tóile alem ókkol, alemor namor mazé ziín asó, onora bák ói giyó giya. Onora bák ói giyó giya. Kessú beimanor sáñt dór, kessú dinor sáñt dór, Allar Rosulor sáñt dór. Toi beimanor sáñt diyó de híine sókaçai só, 8 bosór foijjonto tuáñra kamiyab mazé giyó né? Kamiyab zai no faro. Ekkán to ekkán, ekkán to ekkán nise zor goi de, talat fori zor goi de. Hono mumkin zodda asé né? Kiyá Allah, Allar Rosule hoiyé de, híyar age zai no fariba. Honodin zai no fariba. Ziín aziya 75 bosór foijjonto zulum háiyero, ziíne nizor decólla hókolla tíyaiyé, híin hon manúic tíyaiyé de, ziín Allah, Allar Rosule sine manúic híin tíyaiyé de. Alem ókkol, mastor ókkol, awam ókkol. Onora hono din Arkan Rohingya Salvation Army mazé zetará sáñt der, ítarar loi honodin no fariba, kiyólla Allah tarár sáñte. Tuáñra gumrahi sáñt dódde ítara foisá loiyóre ikká ikká gorí faror, mogor tuáñra honó ekkán kamiyab hoddá asé né? Kamiyab honodin no óiba. Toi yíayo no óiba, no óiyo, muúntu no óiba. Yián de asé 24 gónta tuáñrattún demakor mazé ana foribó. Hókkor nam batel honnán yián saá foribó. Dúha di diyóre zinore koumore aziya 75 bosór foijjonto gumra goijjó, híin dúha ar no háribo. Dúha dóriyóre híin ham gorédde. Tuáñra ki goríba, ki no goríba, híin Rohingya koume beggún zane. Hodún bari gorí saila, bazi gorí saila. Arkan Rohingya Salvation Armyre ki no goró, modot no goró, folana no goró, dosana no goró, hoto dhoilla gorí saila. Mari saila, haçi saila, kessú gorí saila. Kessú gorí faijjó né? Nizor hálake nize zai giyói. Muúntu zaiyóre yó. Aññí hoiddí, muúntu zaiyóre yó tuáñra honodin kamiyab ói no fariba. Kiyólla? Tuáñrar híin torika loi no. Betorika ebadot no, moncayi ebadot no. Híyan Allah kobul zodi no goródde óile, tuñí híyan ma kamiyab honodin ói no fariba. Etolla mor báiyain ókkol, onora buzódde, añára endilla endilla goillé en gorí farim, en gorí mon kela hoódde no, mon kela no. Ziíne Rohingya ókkole ham gorér, kitab adde hádis loiyóre, Kuran adde hádis loiyóre gorédde. Híyar baáre nái. Arakan Rohingya Salvation Army ye aijjó zulum goijjé de asé de né, honó ekkán zulum no goré. Ekkán hosúri ki asé tarár? Kuran ar hádis mutabek tará insáf no goré. Insáf zodi goittó, tóile tuáñrar nozoror mazé aitó de hondilla, ítara zulum gorér híyan aitó. Híyan ekkán de Allar naformani óiye fani. Tuáñrar Kuran ar hádis mozin tuáñrar adol tuáñrar uore ze kaim goittó, toi borabor óito de, Allar hukum mutabek óito de. Tóile tuáñra buzit faittá. Te adol zedin kaim goríbo, hédin hoiba de hín zulum or hoiba, zulum ar de adolore sino né tuáñra? Zulum ar de adolore sinta. Onora koum, añára koum gumra no óitam. Gulami ar de azadi sinta. Añára edún bazi no goittam. Toi iín onora Ruáingar mukálef goron, Ruáingar hókumotor mukálef goron. Har sáñt lode, kaferor sáñt lode no. Tuáñra musolmanor bútore no, kaferor bútore. Hétolla mor báiyain ókkol, ziíne lidaror nam dór, elómdaror nam dór, onora zodi Kuran ar hádis mutabek ziíne ham gorér, híin Ruáinga ziín Arakan Rohingya Salvation Army boinné, héçe aksoriyot alem ókkol. Beggúne buzíyore gorédde ham. Tóile aleme cída gorí roiyé de na. Tuáñra aijjó adol kaim no gorédde na. Adol zedin kaim goró, edin ezzone bodol gorí no faribá. Sóori no faribá. Basí fela foribó. Asara basá basí fela foribó. Tóile dinor uore solite asan óibo de. E hosara, hosara iín táni fare. Duniyai yóto homma dahá de dikko na. Mukkór mazé fukkudún berai di, híine haçere haçte, haçte, haçte dui sair fañs motto, 10 motto zettó haçiyóre fúla diyé, burur gori noiya ciyara saf gori neilde. Ín duniyai dahá de. Hosara manúic, bura manúic hótom gori felón hoó de. Mogor Ruáinga bicí rahám gorér de kiyólla? Ziín din ola báiyain ókkol asé, dinor ham gorér de tolla. Rahám gorér de onorare kiyólla, jahel koum, no buzé, buzé no sók, héng hoiyóre rahám gorér de. Hétolla, iín onora aijjó buzí no faror, buzíbolla kucíc goró. Decór malek ón, bafor dina miras no iín. Bicí mehénnot asé. Beggúnottú laga foribó. Gura bura beggúnottú lama foribó. Iman loiyóre ende no, foisá loi no. Foisá loi lamot din hodún haça háiye, mara háiye. Mogor átot ma hodún giyé goi. Hé? Mogor beccó de hodún giyé goi. Hétolla mor báiyain, imanor sáñte kolma foriyóre, Ruáinga jomaat maguliyóre, zodi ham goró de óile izzot faiba, decó faiba, decór ma hókumot gorí faribá, beggún gorí faribá. E torika ibár mazé aiyó. Híyar baáre ódde híyan duniyai kobul no goríbo, Allaye kobul no goríbo. Allah zodi kobul no goré de óile duniyai kobul no goríbo. Allaye zodi, Allah zodi razi no ódde óile tuáñra bezzoti óiba. E bezzoti ódde no dehór, aró muntu bezzoti óiba. Onora single diya zar. Buzíyore amol goríbo buli acá gorí. Etolla onora alem ókkol, añárar Ruáingar bicí bála bála alem ókkol asé. Bicí bála bála alem ókkol asé Ruáingar bútore. Aijja hínor duara tuáñra izzot fodde. Tuáñra hínor duara tuáñra bezzoti no gorédde. Mogor Allar nobi hoiyé de hondilla, خير الخيار خيار العلماء، شر الشرار شرار العلماء. Alemor, duniyair mazé bála manúic saite mone hoile alemore só, bura manúic saite mone hoile alemore só. Iínore baf doya, ibare kompiutarot do. Lofzo ibare, hádis ibare kompiutarot diyóre, niyalo. Niyalaile buzí faribá ki mui basi farim, ki basi no farim. Diyóre baade tuáñra ham goró. Lidar no kuwalaiba, nizor hók nize ada goríba, nizor hók kengori lode, yíanor uore amol goríba. Tóile muntu zaiyóre Allaye izzot dibo tuáñrare. Uhud Allah duha di diyóre Uhud Allah boinila de, duha di diyóre koumor lidar boinila de, hín honodin kamiyab ói no fariba. Yían mani loiba. Lidar bonibolla kucíc no goríba. Zetodin rait no fo, hók no fo. Rait faiyóre zodi tuáñra uda lidar bonot dóile tuáñrar koume izzot goríbo. Hédin buziba uhuda hodiba ki ciz diyan. Ehón bola zori zodi lidar bonito soddo óile tuáñra beizzuti óiba. Iín cúri de felo, zar hók zeddúr asé heddúr adai goró, hók rait faibolla kucíc goró. Hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.